Tiprasa kami bising hati thanani rwngnogo thangnani lahar hamya, obo hai kheno TTAADC haphang kok rwkha Deputy CM Animesh Debbarma, omo haino lukurok naisingjak lahar kahamni bagwi. Asrambarini bes koyekta sorok nailaikhai, Chandronath to Holong Mwtai, Vrindavan Ghat to Main Bekreng, tarpore Champahor Bazar to Naliabari, Tokchaya thangna lama. So, oroni Champahor Bazar ganani bridge ni bepar bo chwng tini executive engineer tongo, assistant engineer tongo, borok bai nailaikha. ADM no bo ekta route dispute ni kok no sakha. Champahor PS tei block, Tulasikhok block ni lama ni je 600-700 meters lama dispute khlai tongmani, jagani malik bai bo malaikha, ADM no bo sakha, asa khaio omorok khub taratari no wng thanai, ebong je jaga chwng tak bwsai kok sai tongo, Champahor to Naliabari Tokchaya lama, omo also will be done. Omo wngnai chwng kagoj rok jotono naikha. Bo kuno golpo ya hai se, we are not ekdom ground zero o phai chwng tini oro nailaijak. Chini zonal ni chairman Takhuk Bishu tongo, Rajesh Babu chini district president, sub zonal chairman Tapos, Amit Debbarma chini block president bo tongo. Engineer joto tongo, chwng kagoj potro nailai jotono ja ja proposal na everything. Jonogon bagwi ja khlaitai, sorkarno ja sana nangna, that I will do. Thank you.